Lelo panyasa voice box mmene timakhala ya Malawi osiyanasiyana amene amakhalanso ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale kantsidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Tafuna tibweretsenso mawu a Bambo Pile Banda. Apile Banda nthawi zonse iwo ndithu amakakamira kuti boma la Dr. Lazarus Makathi Chakwera anachita kulanda kwa Profesa Peter Mutharika, ndipo leronso akukambanso audio yawo ndikunena kuti boma Chakwera adachita kulanda, ndipo amalawi nthawi imeneja tidalola kuti atenge boma chifukwa chokuti ankakamba zambiri kuti adzabweretsa kuno ma bullet train, adzabweretsa misewu yabwino, ndipo adzabweretsa ntchito zina monga maulendo apanyanja, komanso amalawi adzakhala ndithu akupita kukenani dziko losangalatsa. Koma lero zachisoni zikuoneka kuti achakwera zonsezi ale pano panyasa voice box kutimva kuti Apile Banda ndi chifukwa chani akunena kuti achakwera alephera, komanso iwo ndithu ali ndi nkhani zina zimene afuna kuwauza kuti Malawi pano panyasa voice box lero pa 3 October 2024. Ndere likhale modzi kuti mukamvera zimene akunena Apile Banda, tikupemphani kuti muike maganizo anu in the comment section below. Thank you for tuning to Nyasa voice box and we shall see you in the next one. Olemekezeka Amalawi anzanga, abwenzi ndi anansi, makolo onse kwina kulikonse kumene nzika za dziko lino la Malawi. Ine dzina langa ndine Bile Banda. Ndibwerenze, dzina langa ndine Bile Banda. Ndine nzika ya dziko lino la Malawi. Zomwe Amalawi akudandaula nzosafunanso kuti ambe kukhanga tituli kupembedzera. Sitingapembedzere munthu amene walephera, munthu amene malonjezo sadakwaniritse, adalephera, akulephera ndipo sadzakwaniritsidwa. Ngati ife nzika za dziko lino ndi lathu. Amalawi anzanga, sitinabwereke dziko lino from any citizen koma padali chiyembekezero chimene anthu enawo, osati ine Bile Banda ndi anthu ambiri, zimene amayembekezera mwa ulamuliro wa abusa achakwera. Ayi, ndipo atalowa mboma lolanda adachitatu kutenga boma ili molanda. Boma ili adatenga molanda. Ndipo ife nzika za dziko poona kuti simwati mukwanitsa, tengani and let us see kuti mutitengere kuti. Kena ni mukunena uja tizidya katatu pa tsiku uja mati mukwaniritsa misewu mukwaniritsa kuti ma bulletproof njanji zabwino komanso misewu yabwino. Aziphunzitsi, ma teachers, maziphunzitsi ngakhalenso ku Capitol Hill kaya ndi kwina kulikonse, makamaka tikamena kuti pa nyanja yathu ya Lake Malawi, ngakhalenso Shile, ng'ona, maloma kuti ng'ona zithe kukhala Amalawi timayembekezera kuti ng'ona zimene anthu Amalawi amaona amayembekezera, samayembekezera kuti zizikhala zophawa anthu, no, ayi. Koma zimene Amalawi akuona ndi zimwe zikuchitika is a contrary and quite contrary. Maloma kuti tione ubwino wa zimene munalonjeza, mwapha anthu amene anayenera kutumikira nzika za dziko lino la Malawi kuti dziko lipite chitsogolo. Zona abusa achakwera, iniyo mutu mwanu mayembekezera kuti malingaliro ndi maganizo anu mutu kutukula Malawi, pamene mukufuna kulitengera dziko li kuchiphompho. Kenani amene munkalonjeza udya katatu uja ndi ameneyo. Kenani kwatenga anthu kuti adzikagwira ntchito ku Kenani, ku Israel. Ndi zimene Amalawi akumana nazo pano, ndi zimenenso Amalawi ayembekezere out of Chakwera, over my dead body and over the dead body of different citizens of this country, because the expectations of Malawians and the hope
of different citizens of this republic is quite contrary to what you, the so-called reverend. You are not a reverend. You must step down, pack up, and go. Fellow Malawians, ndigwirizane ndi zomwe m'bale wanga mzanga Norman Chisale. Norman, ndanyadira momwe ukufotokozera zinthu. You're being very strong and strategic and courageous. Ukuyima njipa choonadi, you're being more strong. Secretary General wa chigawo chakulilongwe Bambo Gangata, Secretary General. Ndi nthawi tsopano mmene mwayankhulira ndi mmene mukupangira zinthu. You and the woman munalankhulira ku kasungu. Ayi, Mulungu akuchitireni chifundo. It's about time for all of us. Let us join hands together. Koma tikuwuzeni kuti we have completely nothing. Ndimanena moona mtima. Ndilibe ngakhale ndalama ineyo. Sikuti ndikupempha. Koma dziko linolola sauka kwambiri koposa kale chifukwa choti mwadzikundikira ndikudzikundikira. Ndalama zimene Amalawi amembekezera ndikuti mukapanga china chilichonse mukamapereka kwa anthu oyenera kuti anthu aja athe kuona zinthu kusintha, athe kuona zimene muli nazo mwatenga uku ndimapekapereka kwina kuti zinthu zizioneka kuti timati secularization of the economy. The economy must be circulating. The economy must not be stuck. Abusa achakwera. Mwaba ndalama mwapha munthu osalakwa. Right Honorable Saulos Klaus Chilima. May his soul rest in peace. Mai Shanil Muluzi Dzimbiri. Mulungu akhale nanu. Mzimu wanu mai wanga utse mumtendere. M'bale wanga Flora ndi onse amene mudamwalira pa ngozi. I felt kuti ndipirire ndikumva kuwawa mu mtima mwanga. Mai wanga okondeka, Mai Mere Chilima, I am coming to you. Ndikuuze nimeona mtima. Let not this so-called government waste any money. Ndiboma lakupha anthu, lakuba, ndipo silipanga china chilichonse. And all that we should stand for is to stand firm and solid. Ndipo chimene ndingakupempheni olemekezeka mai wanga, Mai Mere Chilima. Tikatseke parliament. Tikatseke state house. State house ndi nyumba za boma. Capitol Hill. Misonkho ya ife nzika za dziko. Ndipo no appeasement. No appeasement whatsoever. State House, Parliament, Capitol Hill, kulilongwe. Kaya mupite ku Chikoko Bay, kaya mupite ku Ntundama, kapena mupite ku Mangochi. Nyumba zimene zija si zanu achakwera. No! Inu ndinu munthu ochimwitsa kwambiri maganizidwe kapena malankhulidwe. Ndinu munthu okuba. Ndinu munthu okuba. You are a thief. All the people that surround you and anthu onse amene amakulimbikitsani ndi anthu okuba, ndi anthu okupha. They are thieves. Ndipo Mulungu achite nanu. Mulungu wakumwamba ine bire banda. Ndagwada mapazi anu Ambuye Mulungu. Ndine mwana wanu. Ngati ndine amene ndikuchimwa ndikulephera mundikhululukire.
koma nzika za dziko la mno la Malawi ndi zimene zikusauka kuphatikizanso ine. I'm seriously aggrieved. I'm becoming more poor alongside all other friends, family, friends, and relations, including this country, is more worse. Dziko lino lasaukitsitsa kwambiri. We can't afford to buy Panadol, to buy medication. We can't afford to pay medical doctors, nurses, in time and on time. Kukonza zipangizo za kuchipatala. Amayi ndi abambo, zona anthu preventable death, imfa yopeweka, zona tizilole zipitilire. Amayi ndi abambo tilephere anthu kwapanga support ma medical doctors, anamwino nurses, komanso MRA. Is that your responsibility? Kumapanga zimene zikuchitika papazi. Amayi ndi abambo tiye tonse tigwirane manja tithandize kutukula kukonza dziko lathu. Our medical doctors, because my doctors, munthu ukadwala umafuna ukalandire thandizo mu nthawi yake, kapenanso akupatse mankhwala oyenera, osati kukupatsa wrong medication, osakupatsa mankhwala olakwika. Ulandire mankhwala uchire, ukachizika bwinobwino, you go back kukapanga ntchito ina iliyonse, kaya wopita ku ntchito kumunda, kaya wopita ku sukulu kapitiriza kuphunzitsa, kaya ndiwe mwana wa sukulu, you continue kupanga china chilichonse chifukwa mwana wa sukulu umapanga zinthu pa zimene unayenera kuchita malinga ndi mmene zinthu zilili. Munthu ukadwala upite ku chipatala ukalandire mankhwala. Dokotala ngati wakupatsa wrong medication, that doctor must be punished. Ma magistrate, ma judges, inuyo muli ndi udindo. Ndipo ifeyo ngati nzika, we have to consciously watch you and warn you. You medical doctors and you clinicians, you have to be responsible people. Medical doctors, clinical officers, ngakhalenso ma magistrate ndi ma judges, the judicial officers, muli ndi udindo. You're not there to pass wrong judgment, but be there to provide proper judgment. You are there to administer judgment, correct judgment. And a common Malawian, every citizen of this country, tiyeni tonsefe wina aliyense athandizidwe ndipo alandire china chilichonse moyenera, chifukwa ndife nzika za dziko ndipo timayenera kuti tipatsidwe chinthu choyenera. Komanso ifeyo ngati nzika za dziko tiyeni tikhale pa mapazi ake a Mulungu, komanso tisanyoze ma magistrate, tisanyoze ma judges, tisanyoze udindo wathu, tisadzipange zinthu molakwika. Chimodzimodzi, we must warn you members of the judiciary. You are there to saving a common Malawian. You are there to pass the right judgment. And Malawians, we must be there to receiving correct administration of justice. Nzika za dziko tikudutsa nyengo zowawitsa. Amalawi tilemekezane, tipatsane ulemu, komanso ifeyo ndife anthu onyadira kuti tinabadwa ndi kukulira m'dziko lino la Malawi. We are born here in this country. God willing, tidzafera m'dziko lathu lomwe lino. Tidzafera mu dziko lathu lomwe lino la Malawi. Justice must justify the judges. Amayi ndi abambo, tiyeni tilemekeze Mulungu ndipo tipemphere kosalekeza. Kaya ndi abwenzi ndi anasena aliwonse pamadera ena aliwonse, tiyeni tithe kuzindikira kuti tili ndi udindo, komanso
wina aliyense anenera kupangira nzake ubwino pozindikira kuti we have no any other country than Malawi. Ndipo dziko linolo tiye tipatsane ulemu, tiliyembekezere zinthu zoyenera mu nyengoso zoyenera. Kaya ndinu Chief Justice, you are not above the law. Kaya ndinu Inspector General, you are not an important person. You are there as a servant of the people. Kaya ndinu Bambo Verantino Phiri, you must humble yourself. If not, you must step down. Achakwera nanji. Wherever you are not a citizen kuzaje kuononga misonkho yatu. You are one person who must step down now because you have abused our taxes. Misonkho yatu ndema onongadi. Mpaka kutiphera bien Saulos Klaus Chilima. Pempho limene amalankhula zomwe amapereka Mai Mere Chilima. Mai wanga, I am in agreement with you. The only thing I urge and request you is that we are not supposed to extend kuti dziko lino tidikhale ndi tipitilize boma ili lipitilire. No. Mai wanga mopempha ndikuwuzeni kuti sibwino tikhale tikupitiliza boma ili linasokonekera, boma ili ndilolanda. Mai wanga, I am there as a citizen of this republic and I'll be there to supporting and holding your hand in this critical moment because the challenges are immeasurable. We can come in together and collectively we need to build and reconstruct our own country. Your Excellency, Professor Arthur Peter Mutharika. Your Excellency, Dr. Bakili Muluzi. Komanso, permit me to convey my sincere congratulations to Dr. Atupele Muluzi. Dr. Atupele Austin Muluzi, congratulations for emerging a winner. Though so many people have spoken many things, but we are optimistic you are going to handle things and collectively take this country to move forward. On the same, my appeal goes to Right Honorable Enoch Kehana. We have come a long way, my colleague, and we're hoping that Malawi collectively we're going to build and reconstruct our mother, Malawi. Right Honorable Dr. DK, my comrade, Right Honorable Dr. Kabambe, let us come together and reconstruct and holding hands with one another. Dr. Bright Nsaka, Right Honorable Bambo Gangata, all other eminent Malawians, including members of the diplomatic corps, you are there to saving common Malawian. And it's about time you should also save and work together with the common citizen, people who are there as servants of the citizen in this country. We are with you and be there for us. Maua ndima bwerenza. You are members of the diplomatic corps. You must listen and take heed to these words. May God, inshallah, bless our country. May we collectively work together and build our country so that Malawi, we must see the light at the end of it all. We need an interim government now. May God bless and holding our hands and let us work together. We don't need commission of inquiry. Madam Chilima, she is desperate. All other fellow citizens are desperate. Many of us, we need a new government so that an interim government can take in Malawi forward, so that thereafter another power can be handed over to the right people. They are the right-minded citizens, strong, well-up
right-minded citizens who are strong and capable to taking Malawi forward in different fronts so that Malawi can be put on the interim economic administration so that Malawians can see the beauty of it all. May God bless you and me, inshallah. God bless our country. Thank you very much, fellow citizens, and thank you very much, fellow Malawians.